Dien Kreditkoort funktioneert nich mehr. Wo kann dat angahn? Is überzogen. Eine Kiki Düringer schreibt, sie seien verheiratet. Dat weer en Blitzhochtiet in Las Vegas, en Snapsidee, en Spaaß. Das Problem ist, dass ihr daher laut Gesetz die Hälfte von allem gehört, was Sie in den letzten 25 Jahren verdient haben. Sie verdienen 734 Mal mehr als Dragana. Du klammerst di an dien Geld as en Muschel an den Fels. Dat is jammerhaftig. Ich streike! Versteihst du nich? Düsse Fro drifft uns in den Ruin, wenn de markt, wo riek ik bün. Ik bün Kiki. Weet ji, wat de Welt hoochnödig bruken dee? En dichten Pett in'n Moors. En verdammigte Revolutschoon! Yalla, Digga, läuft oder läuft? Läuft bei mir und bei dir läuft oder läuft? Läuft. Und die Familie? Läuft? Läuft bei mir. Alles easy. Gönn dir. Is ja goot nu. Was machen Sie hier? Wat maakt Se denn hier? Tüdi, wi sünd so knapp vör dat Ziel.